Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Kumna sei hei ni aniu meic guayna mi tuang duinamei mi tuang sharing khou rui aniu Ravguangc tuang suaihiam laatow tamei tuang khang ganv sw khou na kum salou ni e. Kumna sei aniu kandih khou lungcna bammei guay, aniu maansei tuang lwnlung, aniu maansei tuang nature hei Christian sw rap twmei ganv khou, ramei lungcsimei bam puni, lungcgaymei bam puni, ramei thei ningtingmei bam, takmei bam puni. Aniu meic guayna ruina kakhanhmei thu, ai Christian khat sw kani the, akhou ryanramei, katuakmei, swmei, mikdui keymei, guang tang makmei hei nai dat ni tarum the twna ning tuang. Guay mi tei thowkumhmei khou tu nai bam nuh de ke, aniu kandihmei as a whole swna zauhmei ganv khou, saruk phay khou phay hei thu 100 khou 100% ni tu perfection aniu lungcmei ganv khatna si nai ni tarummei ni kum chaklou e. Hei tei kumna sei hei Jewsmei tuang panty khou ni pat kamei tei sei Paul tuang letter khou aniu meic guayna mata kha kathay chamlou khou tu tuang e. Judaism tuang riak riakna bammei, Jewsmei tuang riak riakna bammei nunc guay tei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv hei chumei ganv khou, o, Poubauhmei Jisu Khrista hei ramh makna ravbaihmei mak ding the ni, Ravguayna Ravguangc, ramh kaguayna damcloumei Ravguangc khou ai lwmlou ni the twna Judaism khou ruina Christian convert sw bammei, Jewish Christian convert sw bammei mpeyna nai bam khwan e twna sa e. Kumna kaniw Christian sw gutmei ganv khou, kaniw tuang panty khou maansei swna aniu lungc timei zaeng khou thu, lungcgay bam, lungcsi bam puni, ningting bam puni, ningtak bam puni, Christian bam puni, non-Christian bam puni, aniu ryanramei twmei thu lungc ariu puni the twmei tei kaniw thay mak lana sa, ai Christian sw ti akhou ryanramei twmei guang dat pulak khe twmei kaniw lungcgayna tagutmei ganv khou tagut the. Jisu Khrista hei ngam puni ding pu ding e ni. Jisu Khrista hei Ravguayna Ravguangc the. Kamei ramh mak ravbaihmei mak khe. Jisu khou lwmloumei ram gay kiu hei ding the ni twna kaniw guay hei tatgut the twna sa e. Tatgutmei ganv khou, mi tuang ganv khou tei lwmloumei nunc guay tei rairiumei, suffering, trial, temptation mpeyna kaniw lungc ariu e twna sa e. Kummei ganv khou Jewish convert nunc guay tei, ai Christian sw bammei kumna ryanra khang ramh mak khe. Jisu Khrista ta ai lwmloumei hei kumna ryanra bam khang ramh mak khe. Kaniw guay ruina Jisu Khrista ta mpatlouna tat dat tina, tat datmei nunc guay tei tei mi tuang Paul tuang chithi khou mi hei hyloumei tuang lat bam tei how e. Aniu tuang panty khou na sei ryanramei katuakmei kungmei ganv khou aniu ruina Ravguangc ta tei, aniu tuang problem, aniu tuang kungmei katuakmei khang suang how thiam tuang, aniu tuang kungmei ryanramei tei ruina how dai tuang. Kummei zaeng khou ruina Paul ruina Hebrews 6 tuang 19 khou tei ai meic guayna aniu tuang text na pa palou ni e. Hebrews hymei thow rui hy tuang cho twmei mpeyna argument nai, authors tuang lam khou. Tiki thu katuang salutation, introduction, conclusion, katuang way of writing hei guay hei zaumei ganv khou Paul rui de twmei hei commentator gay thang ruina proof sw e. Kum zaeng ai ni Paul, Paul twna tuang pari khou mention sw bam nuh the. Hebrews 6 tuang 19 tuang passage tei aniu tuang text khou ai pa palou ni e. Tuang kum sa e, mi rigunmei hei aniu bumaengh khang suai datlakmei, ntipmei, rungbangc chei the. Aniu tuang rigunmei hope, ramei tei faith, aniu tuang rigunmei machunmei hei bumaengh khang suai datlakmei rungbangc chei the. Aniu rungbangc cheimei anchor twna sa e English khou. Rungbangc chei hei tabui tuang khang cho? Samudru khou, duipui duidai khou, dui thuat, dui luat ruina azuh bam sini, ramei tei tingpuan zing azuh tanna aliu bam sini, mi tuang rungc ta tei dui rui phungc ta mak khang bangcloumei rungbangc chei ki tuang e, anchor twna samei hei. Mi hei lwmmei le aniu tuang machun Ravguangc nai e, Ravguangc swlou puni de. Ravguangc khou nang tuang machun tei, nang tuang lwmmei tei, nang tuang rungbangc chei swna, nang tuang lwmmei tei pat pat gut gut mak khang, kalung dat mak khang, nang Jisu Khrista khou nang tuang machun tei, nang tuang lwmmei tei, nang tuang rungbangc chei swna bangc tiplou o tuang e. Kum zaeng khou sei meic guayna khou ai tamzat kalou nimei tuang lat bam ruina, Ravguangc tuang latryan thu puanzing ding khou nganvna kalung mak ge twmei tuang lam khou kum salou ni e. Puanzing ding khou, katuakmei ganv khou nganvna Ravguangc tuang latryan, promises, faithfulness samei Ravguangc tuang suai datlakmei tuang kheiliak, Ravguangc tu lat sara makmei Ravguangc e twmei karuh tei aniu guay how puni zauc key the. Lwmnuhmei suai datlakmei tuang Ravguangc tuang latryan guay khou tei nang tuang lwmmei tei rui rungbangc chei swna bangc tip tiplou lana, nang kalai dat li the de twmei tuang lam khou mi hei racloumei tuang e. Kumna Hebrews hei AD 60 to 69 khou Paul rui hy tuang e tei aniu guay thay e. Kadai swna mi Jewish convert la sa kamei kumna, Jewsmei tuang riak khou rui Christian sw la ta mi backslide sw ta kamei tei ramei, backslide thei han dana kaniw ta kamei tei ramei, mpatlouna ta kan tuang, Jisu Khrista ta mpatlouna tat dat kamei nunc hei tuang e mi hei. Karuh khou ni Hebrew khou pa key the. Nang Ravguangc hei gay e, Jisu hei ngampri ni pu e, Ravguangc tuang ram gay, Ravguangc tuang ram ndei tei nang mbap towlou lana nang katam patlouna tat ri the thu, thei hanmei tw mak ge. Nang rui katam patlouna tat ri the thu, mi tei tei tina lwm dat khang thu, Jisu Khrista hei guang puan than dat lana, cross khou thangc luai than dat mak ge thei, nang khang kachang mak khe tei aniu karuh pak kei de how puni. Kummei zaeng khou sei aniu ryanramei, katuakmei, kungmei azu guang bam bo sini, nang tuang panty tuang puanzing e kazat kazat guang bam nuh e. Kum bam sini, nang tuang machunmei, mi tuang hope, lwmmei le machunmei tei nang tuang rung bang sei swna pang tip tiplou e the. Tabui nungc sini, nang tuang panty tuang puanzing, ryanra katuakmei, swmei, guang tang makmei, mikdui keimei, azu kaguay tei tabui nungc sini nang ta laganv ngam mak ge, nang ta, nang tuang lwmmei tei tii aman ngam mak ge ti tuang e. Kum zaeng khou rui na, Hebrews tuang theme mei zauc e thei aniu superiority ram tei better twna sa puni. Kau liangmei, Khrista hei ngam dai liangmei, karuh liangmei, kakhang suang baihmei mak khe ti tuang e, superiority, the superiority of Christ. Khrista hei ngam karuh singmei dai liangmei, better twna sa e, gayranmei. Mi kiu tabui tuang ta khang suang superior swmei, tabui khang suang daihmei, sangmei, ngammei, gayranmei cho tw thei Khrista hei Jews mei nunc guay rui nimei ta kaniw, lwmmei ta kaniw tuang prophet, priest, ram tei angels, hei guay tei kaniw guay rui na ningkauhna ning bam tuang. Tiki Paul rui samei, baanchara khang suang ni, prophet, amuh khang suang ni, priest, amuh zung khang suang ni, Moses khang suang ni, ramhmei thei latdanv khang suang ni, ramhmei thei Jewish mei tuang sacrificial system, sam tu Jews mei tuang ravkhangmei tuang thiak, nangniw Jews mei tuang ravkhangmei tuang kau liangmei tei mi tang khou baih mak khe twna ning bammei tei khang suang, Khrista rui gay liangmei better, ram tei superiority kamei hei, mi tei khang suang dai ranmei, kau ranmei de twmei kum hymei tuang e. Kum zaeng khou asa kamei kumna, aniu hei Khrista ti hei lwmsimei tuang ganv, aniu tuang body rui, aniu rui na ningdai, Ravguangc ta aniu ningthiam lana aniu lwmmei tuang panty hei thei han khang, lwmmei mpatlou khang aniu tuang machunmei tei Ravguangc tuang latryan azu nai ding, nimei tuang latryan tei tabui nungc se Ravguangc tu zuan ni tu ram e twmei tei aniu amu ta datmei tuang ganv nai e tuang e. Mi tei kahak thak Jews mei tuang Christian mei nunc khou ne pat kamei tei nai twmei zaeng mi hei Paul rui na kaniw ta ni, aniu ta ni mi hei encourage, nang tuang lwmmei tuang rung bang chei tei thu, mpat bang cheina banglou lou tho. Nang tuang lwmmei le rigunmei tei nang tuang rung bang chei sw o. Rung bang chei twmei tuang rung tei dui zuan ta mak khang, nang tuang lwmmei tuang panty tei aniu amaan ta mak khang mi hymei tuang e. Jews mei nunc guay ni kaniw ryanramei katuakmei, Christian ta rey riumei tei guang ariumei ganv khou kaniw tuang ram lwm tei pak pak gu gunna bam tina Paul rui mi hei kalai mak khang, nang tuang ram lwm tei kalai ri de. Nang tuang machun Ravguangc khou nang lwm gayna guangmei tei Ravguangc tuang suaihiam thu kalai ni twmei, nang mei khou tei lwm bam o tw tuang e. Tiki thu aniu mi Jews mei tuang Christian na ram makmei, Jewish Christian na ram makmei aniu guay hei ne, ryanramei, kukmei, katuakmei guangmei ganv khou aniu Ravguangc ta how nthiam lana aniu tuang problem, aniu tuang panty tuang puanzing ta teina how dai ra twmei ganv khou aniu lwmmei tuang machunmei tuang rung bang chei tei duak nimei tuang, duak khang swmei tuang ganv nai e tw tuang e. Ravguangc tuang latryan khou anchor, aniu tuang rung bang chei swna lou khou twmei kaba khou the tabui cho. Lwm tip timei tei tei e mi hei. Aniu rung bang chei, literal rung bang chei ta ramei, anchor ta ramei. Tiki nang tuang lwmmei, atuang machun tei pat pat gu gu damei tuang makna bang tip tiplou khang, lwm tip tiplou khang, nang tuang machunmei tei tabui nungc sini pat pat gu gu makna ntipna bam mak sa tuang e mi hei. Kumlana rung bang chei tw rei mei guay nang salou nimei, rung bang chei tei tabui nungc sini rung bam bammei tei puanzing tii guang mak khang ramei, duiluat tii guang mak khang ramei, mi tuang rung bang chei tei. Rung bang chei nai bam sini puanzing guang bam puni de. Hei tang khou duiluat ni guang bam puni de. Tiki mi tuang rung bang chei nai tiki duiluat guang na tarup khe, puanzing guang na tarup khe twmei tei ning e tei thu aniu suai the tw tuang e. Tiki mi tuang rung bang chei tei na bangloumei kaba thu puanzing guang bam ni, duiluat guang bam ni, kalai ta dam mak khang, rung ta tei baih ta phungc ta dam mak khang, mi hei rung bang chei nai tuang e. Na rung bang chei tw rei puanzing tii kham khang ramei, duiluat tii kham khang ramei, tiki mi tuang rung ta tei phungc ta mak khang rung bang chei nai tuang e. Meic guayna kumna aniu thaylou khou kumna sei hei, Ravguangc rui na aniu ta tabui nungc sini nang ryanramei katuakmei, nang tuang panty khou puanzing nang lungc ariu ni tw ramei de twna saloumei Bible khou. Nang tu amanna 100 khat 100 nang tuang panty kahow ra khou luaimei phau, Neihla zaeng gaymei tuang panty khou rana nang lungc puni twna samei. Tiki thu Ravguangc ni khang latryan swloumei nang lungc ariu puni de. Tiki nang akhou lwmlou e thei, John 16 tuang 33 khou zauc e thei, mi tuang mbaanv khou hei nang ryanramei katuakmei mpeyna ariu puni twna sa e. Si Bible rui samei nang ariu ni twmei twna samei ariu puni. Tiki nang ping diu, lung gay diu, kalam thu ai mbaanv ta mi tuang ryanramei guay tei ngamlou kan the. Kumzaeng nang ramlung, nang tuang machunmei tei rungbang chei swna Jisu Khrista khou bangc tipna bangclou tho tw tuang e. Kumna Ravguangc tuang promises, Ravguangc tuang latryan guay aniu khang assure swloumei thu, nang ryanramei katuakmei azu ariu bam se nang akhou lwmlou e thei, tabui nungc se nang ta mi tei rui nang tuang ryanramei katuakmei tei rui nang ta sw kasi ni tw ram mak ge de. Ravguangc ta tat kanmei tuang ganv khou ne lwmnuhmei swna katuang latryan tei suai makna tiilou kan the, talou kan the meic guay nang khang. Guang dinmei tuang ganv khou ne nangniw rui akhou lwmmei tei nang tuang rungbang chei, nang tuang machun tei akhou bangc tipna bangclou bammei tei thu tabui nungc sini ryanramei nang ta ngam ni tw ram mak ge de twmei tuang aniu khang encourage swloumei tuang laa kang e. Kummei zaeng khou rui sei hei Ravguangc thu saramna samei hei ai thuak mak ge twna sa e. Ravguangc thu saramna sa nuh makmei, impossible, sa ngam makmei de tw tuang e. Kummei zaeng khou sei Ravguangc tuang promises, Ravguangc tuang latryan guay kaniw tabui khou how bo. Hebrew 6 tuang 13 khou rui na chuy lungc tei pa kei dina guay how puni. Abraham hei Ravguangc tuang latryan khou, Ravguangc rui kakhou latryan swlou kamei, khatni latryan tei kamei laatow kamei hei kamei latpiuna nthuihna tangc kummei ganv khou laatow kan e twmei ni guay how puni. Mi khou tabui cho tw thei, Abraham khou Ravguangc rui kum sa kan e, nang Haran ti khou rui mpatlou lana Kanan kandih thangc nang, nang tuang kiruai, nang tuang guay ta lana nang lungc tat ni the. Khoutei tabui tuang lam khang cho, tabui sw khang cho, Ravguangc rui sa mak ge, baanchara khang diu guang kamei tei, kamei tei kamei rui na samei nang tat tho. Abraham khoutei tabui tuang question sw mak ge. Kamei rui, o, Ravguangc thu katuang latryan suai makmei de. Kamei samei ai piuna tat gutmei ganv khou, atuang panty khou katuang suaihiam gayna laatow puni twmei kamei Haran patlouna Kanan kandih nzuanna tat gutmei ganv khou, katuang panty khou khouringh khou na thaymei kacha kaphut dandi kamei mpeyna laatowna lungc dat kamei tei aniu guay how e. Genesis 12 khou rui na 1 khou rui 3 khou pa kei tei how puni. Genesis 22 tuang 16 khou 18 tei palou ni e. Ravguangc rui na promise swlou kamei kiu, tabui tuang cho, Ringhpouc rui sa e, ai rui nangniw khou suaihiam gayna tiilou puni. Kalam thu nang rui nang nac mpouh akhatnamei ta dak makna akhang mi hei talou the. Ai rui tingpuk khou naimei gaanvsuangc a zu akhatni duipui pangc khou naimei siniang zu nang kikta tiigeylou puni. Nang kikta rui kaniw ta zauczihmei guay ta ngam puni. Nang kikta khou rui kandihmei zat kaguayna ta suaihiamlou puni, kalam thu nang alat piu the. Abraham ta Ravguangc rui na kana Isaac akhatnamei, kalu akhatnamei ta kat khang saloumei ganv khou, o, Ravguangc khou katuang ramlwm tei, katuang rung lwmmei le machunmei tei, katuang rungbang chei swna Ravguangc khou bangc tip tiilou, ai tabuimei bam sini, ana Isaac the ai rui katloumei ganv khou ana akhatna bam khwan sini Ravguangc akhang kathiak gaymei khat nai tin de, swlou puni de twmei kamei lwm ta gut nimei zaeng khou rui mi sa tuang e. Nang rui alat piumei zaeng khou, nang rui alat piu e thei nang tuang tingpuk kandih khou nang tuang kikta, kan tingpuk kandih, tingpuk khou nai bammei tuang gaanvsuangc na zu nang kik nang ta tiigeylou puni. Mi Ravguangc tuang promise, Ravguangc tuang latryan the. Mi kiu kachang chang Abraham rui lwmna latpiuna ta gut tike, Abraham tuang latpiumei paan khou asei hei aniu hei Abraham tuang descendant, kikta swna bumaengh tuang zat thang aniu lungc bam the ti tuang e. Romans 4 tuang 11, 16 pa kei tei how puni. Kummei zaeng khou rui sei mi tuang Ravguangc tuang latryan laatow khou tu thu, latpiumei ram khou tabui Ravguangc tuang latryan ni ching ching nai bam nuh e. Aniu piuna ta gut mak ge thei Abraham kumna sei hei Ravguangc tuang latryan khou tei lwmna piuna ta gut mak ge thei, aniu tabui nungc si laatow ngam mak ge twmei guay how e. Mi tuang latryan kanei khou hei Abraham tuang responsibility kathau nai e. Mi khou tabui cho tu thei, to obey God. Ravguangc tuang promise, Ravguangc tuang latryan guay tei laatow khang Abraham latpiumei tei, tabui nungc si latpiumei na mi tei kamei laatow ngam mak ge ti tuang e. Kumzaeng khou Ravguangc tuang promises guay laatow khang ta latpiumei kadai swmei the ti tuang e. Latryan ching ching nai bam nuh de, aniu kum talou puni, kum swlou puni. Tiki thu Abraham rui kamei ping mak ge, latpiu mak ge thei mi tuang latryan guay tei laatow ngam mak ge ti tuang e. Kumzaeng khou sei nzianmei nunc guay khou salou nimei thu, nang tuang atuang panty khou nzianmei nunc, aniu tuang future sei Tabui tuang hu thangc lungc tow puni bo aniu uncertain, kabah thay ngam mak ge ti tuang e. Tiki Ravguangc tu mei tei thay ngam de ti tuang e. Ravguangc thay ngam de. Kamei tu lwmnuhmei katuang latryan suai makmei the. Nang tuang tuang panty khou azu ryanramei tuang puanzing lungc ariu bam sini, aniu tuang machunmei, aniu tuang lwmmei tei rungbangc chei swna bangc tiploumei ganv khou, aniu tuang panty tuang puanzing tei rui tabui nungc sini, aniu panty tuang rungc tei baih tang khung tang ngam mak ge ti tuang e. Kumzaeng panty tuang puanzing hei guang tang makmei, trial, temptation, hardship, mikdui keymei, lungning bakmei, nang tuang puatrit azu lungc ariu bam nuh e, nang tuang ramlwm tu tut key tu tuang e. Paul rui samei Jews mei nunc guay ta, nang lwmmei tu hat, nang lwmmei ta nang kalai de tu Ravguangc khou lwmlou guay kan the. Kamei tu katuang latryan suai makmei pu the. Suai makna kamei rui mei tei taanv dai talou puni e ti tuang e. Kumzaeng khou sei hei Bible rui samei thu, aniu tuang machunmei, aniu tuang lwmmei tei maansei tuang makum khou nganglou riu, kum pung de, kum ngam pw lak ge Ravguangc ata muhlou khwan ni the, kamei ata nkhavlou den tuang the, nang tuang ramthay khou, nang tuang makum khou, nang tuang pumtan, nang tuang ningting khou ganlou riu, goulou riu, tiki Ravguangc khou, Jisu Khrista khou nang tuang machunmei le lwmmei tei rungbangc chei sw nang goulou o tw tuang. Kummei ganv khou aniu khou pingmei ram tei aniu tuang ravsuai, nang kaning khou huayney rap twmei ganv Ravguangc dawlou makmei ganv pey nai. Kumna nang tuang ravsuai dawlou nianmei ganv khou, nang khou pingmei guangmei ganv khou, Jisu Khrista khou nang tuang rungbangc chei tei bangc tiplouna banglou ni the ti tuang e. Kum kan ni the, nang tuang panty tuang rungc tei tabui nungc sini kalung makna, tingpuan zing, duiluat azu guang bam sini aniu akha ngam puni ti tuang e. Kumzaeng khou rui na sei hei, aniu tuang panty khou duiluat azu, puanzing azu nang lungc ariu bam nuh e. Ravguangc tuang promise, ai nang ta nkhavlou puni, ai nang ta kanlou puni, ai nang ta nduanglou puni. Nang rui alat piu tei mi hei ai nang khang kumna talou puni. Abraham rui kamei lwmna ta gutmei ganv khou, katuang panty khou Ravguangc tuang suaihiam gayna laatow kan e. Kumzaeng khou nzianmei nunc, aniu tuang panty khou tat kanmei tuang ganv khou Ravguangc rui na pungmei tuang rui namei tei azu aniu ta phungc kalou kan the. Aniu lungc guang nimei tuang ganv khou ne, aniu kakhou lwmmei tei tut makna tat gutmei ganv khou suaimei aniu tei ni phungc kalou puni de. Kumzaeng aniu tuang panty khou lwmmei tuang rungbangc chei, machunmei tuang rungbangc chei tei Jisu Khrista khou gou tipna goulou, lwmmei tei rui na aniu tuang rungbangc chei sw, aniu tuang machunmei tei rungbangc chei sw lana, aniu tuang panty khou neihla zaeng gaymei, nchunzaenghmei, giugamei tuang makna, zu zumei, nchunzaenghmei tuang panty khou aniu lungmei nunc sw khou twna kumna kadiaklou nimei tuang the. Kumzaeng bumaengh tuang panty khou rigunmei, ramei tei lwmmei tuang rungbangc chei khou, Ravguangc tuang latryan khou kalung dam makna rigunmei tei tei bumaengh tuang rungbangc chei ti tuang e. Nang tuang panty khou rigunmei le machunmei tei tabui nungc sini, mi tuang baanv kandih tuang puanzing guay rui duiluat azu atuang panty khou guang bam sini, Ravguangc tu kalatryan suai makmei de. Kahu nungc Abraham khou talou, ata ni suai mak talou puni de twmei ta machun gaymei lwmmei tei aniu naina tat gutmei ganv khou aniu ne Abraham kumna mi tuang suaihiam tei laatow ngam puni e ti tuang e. Kumzaeng mi tuang rigunmei tei kalung dam makna laatow khang tho, Ravguangc latdanv piuna aniu lung khang nai e. Aniu meic guayna mi hei lung khang sw khou, nang tuang panty, atuang panty ryanra katumhmei tuang puanzing guay tei tei nang zauc dai bammei tei thu, Ravguangc tuang promises, Ravguangc tuang latryan guay tei nang amu bammei tei thu, mi tuang aniu tuang panty tuang puanzing tei aniu tuang panty tuang duiluat tei aniu ti hei phungc amaan dou nuh e. Kummei zaeng khou rui mi tuang rigunmei, Paul rui sa kamei Jews mei nunc guay khang, mi tuang rigunmei sam ta Ravguangc tu kalatryan suai makmei pu e twmei tuang rigunmei tei nang khou nai tan tana nang lung o. Kum kan ni thei, mi tuang rungbangc chei, lwmmei tuang, rigunmei tuang rungbangc chei tei rui aniu tuang bumaengh tuang rungc ta tei kamei rui na duiluat rui puanzing le tabui nungc sini nzuan ta ngammei tu rui meic guayna khou katiuloumei tuang the, swloumei guay khou Ravguangc tuang latryan khou tei aniu nganglou lana suaihiam gayna laatowmei nunc sw khou.